Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Tovar krongphli kepon non pu-an ta lam kejut-un-e alam kedo sai bomlang. Four lane atovar Karbi Anglong along NHIDCL company atum tovar thepo nangselamlo setame section 6 along abangke longle hemphu atum longle anam longledet pusi chehang rapjo anpin. Sonsi Karbi Anglong arlo along tovar krongphli mate four lane atovar penang an adim along pen nangselam bom vangbomsi ketang adim setame do-olo. Bonta Manja Lele angko atovar along kekrong pon pen along abangke longle hemphu atum non pu-an ta longle anam chelong ponpelang pusi pherangke athengno ningje pon. Lapen halapu KAAC along mondol klembangphu atumsi bangso longle anam cho-etlo pusi longle hemphu atum pen akoi pipon. Tangte longle hemphu atum kaningje pon alamthe lapen mondol atum kaningje pon alamthe le angton pen arju pon ik sinang. को दिखाना पड़ेगा। ऑर्डर नहीं दिखा के क्यों काम करने आए हैं? ऑर्डर दिखाइए, दिखाने के बाद इविक्शन के लिए ऑर्डर है आप लोग के पास, जो आप लोग के पास में भी है ऑर्डर। नहीं, हम लोग के पास कैसे होगा? हम लोग को दिखाइए, हम लोग को दिखाइए। आप दिखाइए, ऑर्डर दिखा के काम कीजिए ना। आप लोग के पास कोर्ट का ऑर्डर है। थोड़ा आके दिखा रहा ना। कोर्ट का ऑर्डर है आप लोग के पास? ऑर्डर दिखाइए ना, उसके बाद काम कीजिए। डीसी ऑफिस का जो ऑर्डर है वो आप लोग देख लीजिए ना, आप लोग डीसी ऑफिस का देखिए, कोर्ट यहाँ तो काम करने का आया तो ऑर्डर दिखाइए हमको। डीसी का ऑर्डर आप लोग को दे दिया गया है, आप लोग देख लीजिए। किसको दिया है? कहाँ दिया है? कहाँ दिया है? व्हाट्सएप में देकर दे दिया। क्या व्हाट्सएप में? अभी दिखाइए, अभी हार्ड कॉपी में दिखाइए। क्या हार्ड कॉपी आप लोग को कहीं से ले लीजिए, हमसे आप दिखाइए। आप दिखाइए, आप काम करने के लिए आए हैं। अरे व्हाट्सएप हमसे आप ऐसे बात नहीं करो। कैसे बात करेंगे? बता रहा है ना आपको कि डीसी का ऑर्डर है। ऑर्डर दिखाइए। हाँ, डीसी का इविक्शन ऑर्डर है। दिखाइए। बता दिया। बोलने से नहीं होता। हमसे नहीं बात करो। मुंह से बोलने से होगा? मुंह से बोलने से होगा क्या? डीसी का ऑर्डर है। आपका पास वो डीसी का जब ऑर्डर है तो आप ऑर्डर देखिए ना, डीसी ऑफिस से आप लीजिए ना। आप डीसी ऑफिस से ले लीजिए ऑर्डर। नहीं, नहीं, हम लोग क्यों जाए? आप यहाँ पे फील्ड में आए हैं ना, आपके पास होना चाहिए, हार्ड कॉपी होना चाहिए। आप यहाँ पे ऑर्डर आप दूसरे से पूछिए। क्यों पूछे? हम लोग खाली यहाँ पे काम करने के लिए आए हैं ना। हाँ। कब मत करो? क्यों आए हैं? Without documents, without कागज, ऐसे जबरदस्ती बात करने से हम लोग आपसे जबरदस्ती, हम लोग आपसे बिना डॉक्यूमेंट्स के काम करने की जरूरत नहीं है। दिखा दीजिए, आप दिखा नहीं पा रहे, इसलिए हम लोग आपको पूछ रहे हैं। बिना डॉक्यूमेंट के काम करने की भी जरूरत नहीं है। हम लोगों के पास नहीं है। नहीं है। डीसी ऑफिस का जो ऑर्डर है, अभी हमारे पास ऐसे थोड़ी पॉकेट में ऑर्डर है। बिना ऑर्डर लिए काम करने होता है। आपके पास तो फाइल होगा ना, आपके पास तो कागज होगा ना। विदाउट कागज तो आप तो यहाँ पे काम नहीं करने सकते। दादागिरी हाँ, तो ऑर्डर है ना। क्या दादागिरी? आप मीडिया का आदमी हो के ऐसी बात करते हैं? नहीं, नहीं, आप जबरदस्ती यहाँ पे काम नहीं करते। क्या दादागिरी का बात करते हो? दादागिरी हो जाएगा। आपके पास अगर कागज नहीं है तो दादागिरी हो जाएगा। खुद का मर्जी से लेके आके काम करेगा यहाँ पे। कागज है ना? कहाँ है? वो दिखाइए ना। हमारे पास नहीं है तो देखो ना, आप कागज खोज लो, खोज लो। वो जरूरी है क्या? आप काम करने के लिए आए हैं, आप दिखाइए। आपका काम है तो आप खोजिए ना। हमारा काम खोजना नहीं है। होना चाहिए ना आपके पास। आपके पास कागज है, आप जेन्युइन है तो आप दिखाइए ना। हमसे नहीं बात करो। आपके पास मतलब कागज ही नहीं है। तो काम मत करो नहीं तो। काम मत करो नहीं तो। कागज नहीं है, बिना कागज का क्यों काम करना है? ये कौन, किसने भेजा? গুণ্ডাগাৰি কৰি পেলাই মানে আমাৰ কিবাটো, আমাৰ মাটিটো মানে অকুপাইড কৰিব বিচাৰিছে আৰু। কোনে কৰিব বিচাৰি আছে? নাজানো, তাহাঁতৰ পৰা এতিয়া কাউন্সিল পৰা আহিছে, ডিচি অফিচৰ পৰা পঠাইছে, বাইদেউ পঠাইছে, ডিচি বাইদেউ পঠাইছে বুলি কৈছে। এতিয়া উপায় নাই, সদায় ফোন কৰি আছে, 10 বাৰ ফোন কৰি আছে মেজিষ্ট্ৰেট ছাৰক, মানে কিবা, ডিচি বাইদেৱে একো সমাধান পোৱা নাই আপোনালোকে? একো সমাধান মানে মোৰ মাটিত মানে এতিয়া মানে ইকৰানি কৰাই দিলে। হা, এতিয়া ইকৰানি এনচি বোলে, ক'ত ইকৰানি এনচি, ক'ত মানে এনেকা ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মাটি আছে, এগ্ৰিকালচাৰ মাটি আছে, ইয়াতে তেনেকা নাইয়ে। তো এতিয়া কি কৰিব লাগে মানে আপোনালোকে কওক, এনেকা অন্যায় কৰিলে কি হ'ব? এতিয়া কি কৰিব বুলি ভাবি আছে আপোনালোকে? আমিতো কৈছিলে মানে এইটো মাটিটো একদম এৰিব নোৱাৰে, কেনেকে এৰিম? এতিয়া আমালোকে বুজা নাই, বুজা নাই বুলি কৈছে। মোৰ মাটিত, মোৰ মাটিৰ ওপৰত মানে এতিয়া অন্যায় অত্যাচাৰ কৰি আছে, কেনেকে কিবা কৰিব? অন্যায় কৰাটো বহুত আছে, এনেকে মই লাইন দেখাই দিম। একদম ইৰিগেশ্যন মাটিৰ পৰা লৈ পেলাই এইখিনি যিমান মানে এছ মালিক কৰি পেলাই ডিমাচা মানুহৰ মাটিৰ যিমান মানে কাৰ্বি মানুহৰ মাটি এছ মালিক কৰি পেলাই খোৱা বহুত আছে তেনেকা লাইনত দুখীয়া মানুহৰ। এতিয়া লাষ্টত গৈ থৈ এইখিনি হৈ পেলাই 3 বছৰ পাছত এতিয়া লাষ্ট সময়ত এটা মোৰ মাটিটো অকুপাইড কৰিব আহি। AICC Secretary Manoj Chauhan pen West Karbi Anglong nangkahumri. West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along kedo West Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along There achiklo niphai 27 arni AICC Secretary Manoj Chauhan pen West Karbi Anglong arlo apharman nangkahumri kevang. Bangso ajaimek along AICC Secretary Manoj Chauhan, APCC General Secretary Ranakanta Satya, West Karbi Anglong District Congress Committee along arpu kedo-an atum lapen West Karbi Anglong Mondol 9 maiphu kongchunbang lapen ke Congress Party kachinghon arat atum chetongdun. Non Assam adangpi along MLA election nangleji dokdok apor ahut Congress Party atum pen sitame jakong kevang thuji aphan pura a district tin along sitame koson pensi keklem kedamji ma bidi sore chepachoi ponbomlo. Lason thakthaksi There achiklo niphai 27 arni tame West Karbi Anglong District arlo Congress aparty la-an sosi kepangtang thuji aphan pura AICC pen Secretary Manoj Chauhan tame nanghumrisi ason ason alam thanbom tekanglo. Bangso nangkahumri kevang ahut non kedobom BJP sorkar aphan phere nangnelo athe non kevangji election ke remvekpo pusi than pachini tekang. Lapen kedamtang MP election aphrang Rahul Gandhi pen kachechakpon Congress sorkar vanglote Karbi Anglong arat akari Article 244A ke nangpachunpipo pu alam tame Manoj Chauhan pen tame chedondunlo lapen kepachunvekpo pusi lamchak chipi tekang. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. पास और पास है, तब ठीक रहेगा। हो गया, आवाज़ आ रही है? आज कार्बी आंगलोंग में आए हैं, क्या कहेंगे सर? वेस्ट कार्बी आंगलोंग में आने का मकसद सिर्फ ये था हमारा कि हमारा मंडल कांग्रेस प्रेसिडेंट का ये सम्मेलन था, तो हम इस मकसद से आए थे। संगठन सृजन का साल है, हम संगठन बना रहे हैं, बूथ से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक जहाँ भी कमी बेशी उसको ठीक करने की, उसको मजबूत करने की पार्टी कोशिश कर रही है। ये पूरा साल जो है इसके लिए समर्पित है, कांग्रेस ने किया। और दूसरा ये है, प्रदेश में law and order का बड़ा बुरा हाल है। प्रदेश में आर्टिकल 19 पूरी तरह से संविधान का सस्पेंडेड है, बोलने और लिखने की आज़ादी समाप्त हो चुकी है। जो भी हिमंता बिस्वा सरमा सरकार के खिलाफ लिखता है, बोलता है, उसके खिलाफ मुकदमे होते हैं, उसको जेल में ठूंसते हैं। ये सब बात भी है। मैं अपने कार्यकर्ताओं को इस बात के लिए बताने आया था कि आप किसी भी तरह से डरने की ज़रूरत नहीं है। ये सरकार जाने वाली है। हिमंता बिस्वा सरमा पूरी तरह से सत्ता जाने के डर की वजह से ये सब कर रहे हैं। ये सब था। अच्छा, पिछले एमएलए इलेक्शन में ये कहे थे कि कांग्रेस का सरकार आएगी तो आर्टिकल 244A को इम्प्लीमेंट किया जाएगा, आप क्या कहेंगे? देखिए, ऐसा है, जो राहुल गांधी जी ने कहा है, राहुल गांधी जी द्वारा कही गई एक बात, वैसी बात नहीं कि मोदी जी की तरह वो बोलते हैं कि बोल दिया और कुछ हुआ नहीं। कहाँ गए 15 लाख, कहाँ गए हर साल 2 करोड़ लोगों को, युवाओं को रोजगार, कहाँ गया वो काला धन लाने का वादा? राहुल जी जो भी कहते हैं वो काटते हैं, जो कह दिया वो करते हैं। तो जो राहुल जी ने कहा है वही हम सब कांग्रेस कार्यकर्ताओं की बात है। Kesung kephodet ahemtun atum pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang lapen KAAC Chairman Raju Tisso atum aphan ning kangsam akachoro pajirpon. Lakha 14 Korkanthi constituency arlo Samelangso Chiringti arong kedamtang There niphai 20 arni Chiringti arong amekar Karlitang Bura Tokbi lapen Kadom Terangpi asopo akibi Karlitang Borsing Tokbi Tamil Nadu sai kangdadun pen hadak arum along me kejang pen burbedet ajok kethitang abang arpum hem an kachevanji aphan pura KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang lapen local MAC mate KAAC Chairman Raju Tisso anparta Korkanthi BJP Mondol President Phomeswar Rongpi atum aphan kerap kachohang lapen kachiningri pon ateng pen tongsekot pen bidi sore tangka maha nangrapdun pen Karlitang Borsing Tokbi kethitang abang arpum hem an There niphai 26 arni kangsam nangpale pithek apot lakha un-epin ning kangsam kachoro pajirponlo puta nangpachinidun. Karbi akhei, Karbi hijan kedukdet kesungdet ahut nangkerapdun thek ke nelitum a-arnam lo pusi Karlitang Borsing Tokbi achor Sangpi Pukhila Ingtipi ahin pen choro pajirpon. Athe nelitum kesung thektik ahut kethitang abang arpum anta chetheklonglelo pusi mathalo. Bonta nanglitum akanghon kelong pen nelitum arong po mate arangpa sitame chetheklong ke nanglitum ajoinelo pusi ningjepon. Lapen Chiringti arong, arong asar Sonsing Ingti ahin pen alamthe, neli arong amekar kesung kephodet Karlitang Borsing Tokbi kethitang abang arpum hem an nangkepale pithek apot KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang lapen local MAC mate KAAC Chairman Raju Tisso lapen Korkanthi BJP Mondol amaiphu Promeswar Rongpi nanglitum lapu-an nangkerapdun kanghon nangkepajirdun thek aputhak nelitum rong isi pen arnam ahirjume nangpajir iklo, nanglitum aphan nangchorovek nangji apotlo. Bonta nelitum neli lamthe neli ning arlo pen lakha un-e pin kachoro ning kangsamsi nangpajir thek chotlo pusi ningjepo. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Mokindur Tisso arong along Joysing Teron ahem arnam kethe karklipo. Chinthong Lakha Kethom constituency Mokindur Tisso arong Harsing Tisso arong amekar Joysing Teron ahem chojun karkli thokjir pedoponlo. Lasonsi ili Karbi atum mate aron barim atum ke chojun karkli henlo kethenailo. Lapusonsi hem isi pen donrap kedo kethak choklem me chodam meji aphan chethok chejirponlo. Joysing Teron ahem along arnam kethe karkli mate rat pen chojun along mesen pen pachunpon. Labangso ajaimek along kurusar Habe Rongpi pen Bomut Bokan Langpi pen me-et pensi than pachiniponlo. Lasonsi labangso along pinpo Habe arnam amen pen lapen rong asar mate rong rup atum do-an ta chetongdun pen ingsamjin pen bangso chojun karkli thokjirponlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Ta dak pini arni asek arhi abangke ahok dak ne don atum Teron aso Joysing Teron ke Chinthong, Joysing Teron arnam kiri cheng avo phong lo, neli se vo phong, rungpi bipi lo, non pini arni ke kethokpi kejirpi vo phong vo ni ingthurlet pen vomut vokan aru api angthin angphor sop mesen pensi netum ke tak arhi pilo. So pen aru kebo keba ta chokle pensi aru non isi asang ta son lo, voti abang ta voti ingthupilo, voti ta mesen. Se akurusar ke Habe Rongpi, Mokindur asar Themeng Sarsing Tisso amekar Habe Rongpi neli lo akurusar. Tak Joysing ama chojun ke. Se neli si karkli pilo. Song deng abangke. Vomut vokan ta par-e angse mepik langthe langpong kebo ban melo. Se non voti ta me-olo. Dei. Sar atum. Akurusar ke Habe Rongpi, atekam Joysing Teron. Mokindur asar The Sarsing Tisso amekar.